Hello guys. Guys, Maracol Neta ang plaza guys, oh. Lalo kanyang bukas guys, Maracol tao. Oh. Maracol tao guys, oh. Karin banda ka rin, oh, Maracol tao. Ano yung daran kay Rambulaklak ko. Oh, panganay daw. Oh, panganay yung daran Bulaklak guys. Hindi mo naman magtindang kandila guys. Karin oh, banda ka rin. Na makadurot ka rin guys, so magtinda ka to eh. Banda ka rin guys, Maracol tawo. Tawo. Eta na miras ka rin guys. Ang kanyagin eh.